Minglaba, Kulashi don't need a computer, my hat at the bed that Tamamo SSD bed letter, being no window pianting, software pianting, lodomela. Window at the piantiana, software pianti install lower, chintana yani, Naijaro, Chadabare. So Koya ain't had to do a window software ya, same binny so in a theta like that. SSD ma window software pianti install Lucia Malobu. A Dali Rogino, Nene, Mati with the Shimbiajimare. Pamaro. Gigi Mamari or Miamuluba, so well in the Luraba. You know, at the time I had this school, at the better like a home of Pioneo. No, a home of Chelsea Melody, at the delight. Being online Boani, AOMEI, backup pass of your Lisha Biro, free at a standard edition or down like ya. D now by Marajono, what Peter Ashide. Professional bashing Peter Rashid, Poloa Meswale, Piora Rashid. The laws are free in town line. Don't want to look about it. Nila Bido, my Imco immediately PB and download Nila Tane. Java, you know. Being installed low like install low like Loliba. I'm a kind of next developer. Being not the con run like one. Rambi, you know, the baby on a clones or a hashide. I clone with the chetney like. Being about my system, clone up the system, clones out the chetney. Me, Omaro, go at the time I had this code of Dibo Lura, no, my DMA solution, you know, takes one, Bolon E to Kuwashire, takes one you eat at Ashire. I wish you be raw next go to chetney like. I demaro wanted the Pomobia who overripe him a banya, we quarry. Okay. You know, the now to put the Rishama, acquire SSD down beyond the SSD fitted with SSD alignments or a managed to care me. Being a stuck alone only. The go on Kura Damian and your canali, the Gago canali had this Toro G Matan in a jam. Being a decon computer you reboot chalabia, reboot chalabia do a wow bioscope pian when like the chocomida F2, Tamamo Dalina win. Bios at the Mara, Boozre, the out the Chetwa, Babi, Jonoye, the Butem hat right with UAPM. Jonoa at the Ma, Ubi Vibe at the net Dachina, Dajan at the hat right with UAP, F10 with Navy and a call line. At the net the line. Bama Luciam Blue, so well let Jin time, but Paswagaza Jin time, Bama Luciam Blue. At the Kuroshi, the window school, a debate champion lower mebia. Windows score debate champion lower me. So you might demand to know blog on maungpauk.org ma Nyabe Chama the activity as well label this year. I label Alma the windows about when the Chahari go below activation low less right, but you know, Timbita Rashid. Raw Windows 10, so you know the Lole Kugu Windows 10 activator for all versions, so you know I can only allow the Bambo, the Wali Peter the Coakley Gubira. No better my patch finally lobby Rambi Liome. Now by Lade Donomia simply. A quarter bow beyond less the AOME and backup bow, Kuna standard edition of Bigade, a cool general professional edition, General Bibame, General Akuti, both here Alma let no link be made, General Bloma let Bobby Shanine. Not a Shanine, General Link the Coop Peter Ashide, go take the link at town to Yaba. Use a dry garbage down, media fire garbage down. Your media fire got down beyond Lobby Dame. Lindaku a thick Yaudame, the Maron and Lee, William Jonya in the Lobby Arabia, Yadiniama, and Canali or sound like a second Lobabe. Go to Lingo to Ala in Go Town Melling Yabi. Define Saga, the Mjiva, Udia, the Senanga, Mebeshiva, Canali Beton. Being a Tigongo, Picha like. Oh, sorry, my Picha thing in the Kulu did detail about the find the cool in the Baraska. That Debia, Arajan Tigon cannot beat Mayam. The Majanora Windows security to Kuba Terramolo, Windows to Fanta, security you cannot do your Disabian Lomabia. As Stamin Julegani, security Lunelation, Windows security Pite. I'm a managed tema. I go on Harry Kono Canali offload. No Canali offload me.
ပြီးကြမှာဒီခုနဒေါင်းထားတဲ့ A1BI backup Pro ပေါ့နော်ကျွန်တော် 5.8 ကျွန်တော်ပေးထားတာရှိတယ်အဲ့ကောင်ကိုဖြည့်ချလိုက်ရင်ဒီမှာsetup version တွေထွက်လာမယ်ပြီးရင် readme ထဲမှာလည်းကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီအသစ်နဲ့ setup လုပ်ကြည့်လိုက်ပေါ့ဗျာနော်အသစ်နဲ့ setup လုပ်ကြည့်လွယ်ပါတယ်သိမခိုင်းရင်ပါဘူးခုနဟာအတိုင်းပဲတော့ဒီကောင်မှာတော့ enjoy နောက်ကိုမနှိပ်ဘူးဒီကောင်ပိတ်ပလိုက်မှာတော့ပိတ်ပလိုက်ပြီးတော့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဟို activator ဆိုတဲ့အထက်မှာဒီ batch file လေးရှိရဲ့ license clear ဆိုပြီးတော့အဲ့ကောင်ကို right click ထောက်ပြီးတော့ run as administrator နဲ့ run လိုက် license clear လုပ်လိုက်တာပေါ့နော်ဒါပြီးရင်ဒီ desktop ပေါ်က A1BI backup ပါရဲ့icon ကိုရွေးပြီးတော့ open file location ကိုနှိပ်လိုက်အဲ့မှာဘာလဲဆိုတော့ version.ini ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ်အဲ့ကောင်ကို right click ထောက်ပြီးတော့ edit ကိုတစ်ချက်နှိပ်လိုက်သူက notepad နဲ့ဖြစ်ဖြစ် wordpad နဲ့ဖြစ်ဖြစ်ပွင့်လာလိမ့်မယ်အဲ့ထဲမှာ version code ဆိုတာရှိရဗျာ version code ကဟို9တို့7တို့ဘာလို့အဲ့ဒါကိုပါ3ပြောင်းလိုက်အောင်ပြီးရင် save ကိုနှိပ်လိုက် save ကိုနှိပ်လိုက်ရင်တခြားနေရာမှာခဏသွားသိမ်းကျွန်တော်တို့ desktop မှာခဏသွားသိမ်းလိုက်တယ်ဗျာပြီးရင်ဒီကောင်ပိတ်လိုက်ပြီးရင်အဲ့ desktop file ကိုဒီထဲကိုဆွဲပြီးထည့်လိုက်ပေါ့နော်ဆွဲပြီးထည့်လိုက်ရင်ဒီ replace လုပ်မှလာလို့မေးတယ် replace လုပ်လိုက်ဒါဆိုတစ်ခုရသွားပြီနောက်တစ်ခုကကြတော့ခုနက down ထားတဲ့ folder ထဲမှာပဲဟိုတကူရှိတယ်registrator ဆိုပြီးတော့ exe file တကူရှိတယ်အဲ့ကောင် copy လုပ်ပြီးတော့ခုနအတိုင်းပဲဒီ desktop ပေါ်က A1BI backup ပါ icon ကိုညာ click ထောက်ပြီးရင် over file location ထဲမှာထည့်ပြီးတော့ paste တစ်ချက်လုပ်လိုက်ပြီးရင်ဒီကောင်ကို run လိုက်ရမှာဒီကောင်ကို run လိုက်လို့ရှိရင်သူကကုတ်ထည့်စရာလေးပေါ်လာတယ်ကုတ်ထည့်စရာလေးပေါ်လာတော့ခုနကကျွန်တော်ပေးထားတဲ့ down ထားတဲ့ folder ထဲမှာဟိုရှိတယ်ဟိုကုတ်ရှိတယ်ဗျာကုတ်ကတော့သုံးမျိုးပေါ့နော် professional ရယ် server ရယ် technician ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က professional သုံးမှမလို့ professional key ကိုယူပြီးတော့ခုနထဲမှာဖြည့်ပေးလိုက်ပြီးရင် register လုပ်လိုက်ရပါပြီ okay registration အောင်မြင်သွားပါပြီပြီးရင်ပေးလိုက်ပြီးရင်ကျွန်တော် A1BI backup ပါကိုနှိပ်လိုက်ပြီးတော့ခုနက standard edition နဲ့ professional edition မှာဘာကွာလဲဆိုတော့ speed တွေကွာတယ်တခြားလုံးလို့ရတဲ့ tool တွေအများကြီးပဲကွာတယ်တော့ဒါလေးကိုတော့ယူထားတင်တယ်လေနော်ဒါဆိုတော့အကုန်လုံးအဆင်ပြေမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်software တော်တော်များများကျွန်တော်ရှိမှလည်းရှိပါတယ်